أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخونا أختون أقول من كم هفتاي جوس derekan amaz koggen ramadan mahuga kuriya megendeni aqeedage class take egotun algonmen komme honiru duhaka adi komme boda duhe gere dihagadi tirihuga me genesteni Jamiyyath Salaf ge YouTube channelun tebe funna me filawto ge terega algonmen wahaka dakkamun as for me wani aqeeda ki kobaka aqeedage تعارف نوتا aqeedaage iturun ehen nannan ehen istilahata beenun kurabeeruga istilahata ki kobato misalaka tawhid misalaka usuluddin misalaka sharia mifada eki nannan kiyemun da iruga egiturun algon men fashafa miwani kalaku wadigem wumuge macca nota Allah subhanahu wa taala wadigem wumuge macca hur daliltoka baba nota eben algon men annam me jehuni Allah subhanahu wa ta'ala an iman vumuge terega himene hataru bakamugawa Allah subhanahu wa ta'ala wadigem wuma adi ilahuge rububiyyata uluhiyyata asma wa sifat mi hataru bage tereng wadigem wumuge bayan algon men ali alwala wahaka dakkom genden ehme algon men fashafa vi fitri gotun insanage fitratuga Allah subhanahu wa ta'ala wadigem wakamuge macca labwa fawa fitri hekitoge macca efoga algon men media program ga fashafa wane aqli gotun nota buddhi gotun algon menna denegene wene sababtak eidem warak ginech tafaatu ehin dalil taka algon men belikamuga vies misaka fitri dalila belikamuga sadi hissi dalila belikamuga vis adi naqli dalil nota shar'i gotun Allah subhanahu wa ta'ala bawa labwagin algon menna angawa fawa dalil to gowes buddhi ge hekita waragina sobaki insana en emme fasehan ena visna fikuru hingagin ena ya denegene wene buddhi ge mi hekita hoge aliga mi kainatuga kadaku wadigen wakan kainatu hingawa faraten adi faratuge furiham kamamde ehna saafu hekita saafu dalil tan algon menna olum filagen dani ilah subhanahu wa ta'ala algon menna angawan sobaki algon menna ufedi fawa ecce noto ufadda fawa ecce fenunima ege fortama efenunima benge ufeddi farate e bawaka fortama sa algon men balani kom farata konto ufeddi e foga ege huri future taka ege huri molukama huriha bata kun algon menna angadeni etu ufeddi fawa le furihamaka ehemwima e hisabun algon menna enge ei hama komme factory kun noto komme tanakun nunkan fisari mola fisar rangala fisari femborg ufadda fun ichka misaka ega hunna function taka future taka mi huri ha ichka algon men balala fe en kore huri kankam algon men nazaru hinga ege iturun ege quality ege femwor hurna gon e masakke kora gon eti e masakkatan ege furiyamaka mi huri ha kamako iturun algon men angadeni ufeddi faratuge hunaru verikan ekama ehembi algon menna engeni ufeddi faratuge kuldana algon mennan ei kom bayekkan nota kom faratekkan engeni emihunna be malumat libigen sabaki algon menna ka baddalu fenne fenifen kainatu miha furihamakon khaluqu rabwa mi kainatu ga miha furiham nizam labwa fawima algon menna engeni e farai wodigen wane kama adi e faratuge itqan ufeddumga khaluqu rabwumuga furihamakan ege badahikan adi hama emme nizamuge warugadakan adi mi aadage algon men kala nuwata adi mi kainatuga mi fenna fada makhluqun nakurave waruge kamen nunka min komme nizamen dawru kuram medani mi gotuge matikan effohuga den algon men nam mi beenum wani ei kom faratek kan engin efarataki rabbu ei khaliqan algon men yaqin efarataki kuladum wanta faratek kan denodigin wa faratek kan algon men yaqin ehennamas ei allah kan adi ilah subhanahu wa ta'ala libodigen wa sifurtaka mihuriya kan kame engen dani naqli dalil takunnot allah subhanahu wa ta'ala algon men angawa engum ehem vegin ilah subhanahu wa ta'ala rasul bekalum funuwa
foitta baawalawani mane ki algon menge fituratu gawa hagigin handan koddinu devvu mattaka algon menge buddhi gawa hekita algon men buddhi kogin algon men libigenda dalil to no algon men hissi gotun ihsas koreve dalil toge macca kashawrukan genestevu mattaka ila subhanahu wa ta'ala den rasul bekaluna nabi bekalun fonuwa algon men mivani ei konfarat kan ei allah kan ei ila subhanahu wa ta'ala konfada faratek kama begotun khabar qura algon men naka hama evvis kame allah subhanahu wa ta'ala behegotun nunimmen ila subhanahu wa ta'ala algon men khabar qurawwa fa khabar menu ei rasul bekalakum meduri qurawwas nota baawale be fayfuttawga baawala wagin kamuga wies hinun gotak algon men kannege sobaki algon men ge mihege lolun dekifa wa faratennu baddalu fa wa faratennu ehem wi ma algon men devvi khabarin algon men qabul kurwen ehem wi ma algon men hama ekani Allah subhanahu wa ta'ala behegotun ila subhanahu wa ta'ala sifa kurumuga nota ila subhanahu wa ta'ala ge sifa furutaka ismu furutawga algon men hutten jeheni kiritu qur'anasha adi sahha sunnatan ekani enun evves mihege buddhiya vistuma khayalaki algon men hingene echennu sabaki Allah subhanahu wa ta'ala hustoahirwanta ilahu ehem wima algon men buddhiga bay dalilan balala fawana kun denne ehem buddhiga dalil thaki warak gine echen algon men getalen komme mihe kabes hutti huralagen visna fikuru hingagen buddhi gotun kashawar kuregen dani hama emme kamen e khalu kore farate wanjhe kama adi khalu kore farataki kuladum wanta faratik ehma kainatuga mihinga huriha kama ufedifawa huriha ecche dalil koddeni ecche ufedumuge emme furatama sababu kamgawa khaluk kurevun wanjin kamane ki khaluk kurevumuge hadisa hinga fawa iruga e hadisa hinge farate wanakan khaligu Allah subhanahu wa ta'ala kommeches gahek kamavs hilek kamavs insane kamavs bin kamavs odu kamavs kandu kamavs kore kamavs min kommeche kamugavis ehmima mi furiha takecce lavwa foni kom farata kunto algon men hissi gotum misaka ihsas kuran visna la iruga algon men visna fikur hingali ma misaka ebbege jawab gawani kullikan ham hore fo fedun ecce miki mikan hinga goten no misaka efade misal algon men ham wara amuko eba dhikr kuran imam abu hanifa rahimahullah bayan kurawwa fa misalin Allah subhanahu wa ta'ala nota kala kodigem wa kama medu inkar kon ulunu madu bayaka ekale gfan raddu devumo gotun ebame hona visna denumo gotun ekale gfana eko baddalu me bawwan refa watana ekale gfana waguta wada nugin kaman ekale gfanu haddawa adi ege sawbe gotuga ekale gfanu ebame hona bayan koddeni ebame hona ekale gfan devwan beenon vi dalilu daturu kura echitiga daturu huttuma ekuga erdarun ane rahat daturu kurumuge wasile medukanuma guligan timan kale gfan gonu dotuga huttilagin mayus kamayaga hutta kullikan arufak gande kiyafa biya gahe vetti e gahuge gofita jehi filakihi e filatakun gulitakun nave nota donye bandevi den eyan erimati man kale fana egan datur ko fa devuni e duvwane miha kuri kinone misalaka datur fatur gavskum amillesh gahe vettigen gahakun donye bandevigin en datur ko feti man kale fano mi ai kommegas ewahaka emi evs me gabul no quran emi humwas adives miharu sevs me hama gahen murfa vettigen asan gahme kainatu gamiwa bodeti biya mihra fenna مخلوقاتك مي نظام مي فوريها نظام مي ابس حالغا هم هورف كليكا پٹسلاف وانك من نونه اني گوتون وفدي سوالك كمان انانو احتمالك كمان اناني كم مچبس اچ اميل نفسي وفدينو كم مچ اميل شي وفدوني اون كوري دوغس ميكم اشاره كوني مي ادي ما دوركم سببكي اچ وگين اچ كون اچ وفدني ما نتي هورف هم كليكا اميل وفدين نغنبن ميغا دنگوتي تمون احتمال كي ميچي مي هما افد فراتكم غستو كوربيگين ريبيگين تقدير كوربيگين تدبير كوربيگين ايجاد كوريفا وافد فاوا خلو كوريفا تكيچ شك بسنه بودي ورف فسه انساناගේ بودي එකම لمبيگين دني سوبكي انسانا اگوتوگه متيگا خلو كوري فاوما ادي انساناගේ බුද්ධි හිංගානු මාකෝ එනගේ බුද්ධිය හැමජේගෙන් අන්නානේ මිහික එම්බෙගේ බුද්ධිගේ දලීලකේ අල්ගොන දෙන්නෙම කුරිදුස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කීරතු කුර්ආන ගෙන්නවා ෆාවනි සුවාලුගේ සීගන් එහෙන්නමස්
ثابت قدم قتم أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون إبامهم وفدي فاوني هم إبس فرات النتي كل كان وفدونيه نوت إبامهم أيه خالقونك كم ميه كوس أميه كاملين أيه أميه خالقك هم هم أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون إبامهم هي أرتكا بين خلقوا مثلا كم ميه كمثالك الدعوة قرآن تمن ناملين وفدونكم دين أرتكو دين بيمو دين ميوا هوري أبنات تكو එහෙම ඉන්සානා විස්නා ෆිකුරු හිංගම් වී මිහිර බොඩති හලුකුතන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ලබ්වා ෆාවනි කොන් ගොතෙක් ගාක එහෙම අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා මින් කොම්මෙච්ච ලබ්වා ෆාවනි ඒච්චගේ මසක්කත ખાસවා ගොතුක ෆුරිහම නිසාමෙක්ගේ දසුන් දුනියේ දවරු කරමුන් දානෙ ගොතුක එව්වස් හාරෙග්ගා මී නිසාමෙන් නැති හැම දූකොල්ලේ ෆාවා තකේ තකෙන්නු خلو كرم فو دو كل فاوني كينو الله سبحانه وتعالى كمچ خلو كروا فاوني فوريهم نظامك گدشون ادي ان كمچكن ايتي ولم وي گين اگه اين حوالو كوري فاوا مسكتا ډيوټي اچ برابر اگه اچكن تحمل كرما خاص كوري فاوا كانتن ايتي كرم دان مثال كان ارگون مي ازمانو گه ام ورگو د سواري بلاف كم ونيا مثال ك جمل اگم گد ترو كورا ارگا الله سبحانه وتعالى كيرت قرآن وحي قربني أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون إبامي هون ملكوري كمو قداشو نوت إبامي هون دبي فاوا تكتي قطوغا إبامي هون تمن إلى خلوق ربوا فاوا إمها نعم سوفي تكا ميتكتشن إبامي هون نبلني هيجي وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون إبامي هون تكا إتكتي ونيك يمن تري كوربي إبامي هون دو كوريفي إهن كمون إتكتي إبامي هون سواروي أدي كيوم بيوم بينو كور إهما نام صوفيجي تريغا همين إتكتي مساكا جمل فد تكتي سوارو ما أدي أرغون من إيغا ترين بيت تكتي كيوم بيوم مهوريا كم كورمون دن إهما مهوريها كما كي الله سبحانه وتعالى أرغون من نن إحساس كورم غتون لبوا فاوا إحساس تمين كم ميتشكون خدو تيما جنغولي تيما أوغوا إتشكون بس تيما ين إحساس كورو جنداني مين كم ميتشجع متش بار فوروا حقيقي بار وريكي تيمن نونك إتكتش بار فوروا فراتكي أي الله سبحانه وتعالى كان أي كم ديري إتش كمغاوي يس مثالك أدي خدو تيماغا أميلا نفسه كمغاوي سهم بكين حسي دليل تكن أرغول من بلا داري إس هما مدو إتشنون كم ميه كم إحساس كوربي حسو تن إحساس تن هنان كلك وديجم واكم إحساس أرغول من كوربي جندان مفد دليل تكا غوليجم مثالك رسول الله صلى الله عليه وسلم کے دعا سورگا نوتا میہارو سنگا حادثات کرون بلا دعا کریما اجاب کروا کلک وڈگیم واکا ای فطری گتون انسان کرے احساس بدی گتون ابا یقین کرے میکن ہنگنی میہنک دعا کرا میہا نوتا ادے میہا نونک ایکن ہنگنی ایکن ہنگوا فرات انک کولون ایکن ہنگما کولگو من احساس کرے گندے ایکن ابا وجج کم مساک رسول صلی اللہ علیہ وسلم کریوگا صحابی بیکلون دنونی وار ನುವೆಹೆಗಿನ್ ವಾರೆ ಫೆನ್ನುಲಿಬಿಗಿನ್ ದಿರೆ ತಕೆಚ್ಚ ನಾಮ್ ಸೂಫಿ ತಕ ದಂಡುತಂ ಹಲಾಕೋಗಿನ್ ದಾತಿ ಫೆನೆಜ್ಜಿಗಿನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವಡಾಗಿನ್ ಮೀ ಉಡುಮತಿ ಸಾಫ್ ಕುಂ ಒದ್ದುಹೆ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕನು ಹುರಿಹಾ ಬೇಕನು ದೆಕೆ ವಡಾಗನ್ನೋಂ ಎಬೆ ಫೆನ್ನ ದುಆ ಕುರಬ್ಬನಿ ಕಲೆಫಾನ್ ಖುತುಬಾಗ ದುಆ ಕುರಬ್ಬನಿ ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ಅಗಿಸ್ನಾ ಅಳಮೆನ್ನ ಫೆಂ ವೆಸ್ಸವಾಂದೆ ವಗುತುಂ ವಿಲಾತಂ ಉಫೆದಿ وقوتهم ولاتا أفدي بو كري أس ورقدا وسارة دوستا كبدل يوجي كندي نيلي واره وهم هفتين هادوس دي أنكا إكليفان أريهوغا دنوني فينوغ صوبون دندوتان هلاكوي ديريتكتي ماروني أنكا دعا كوربني فين دور كوربوما تممنج ماتشامي وهون دور كوربوما اللهم لا علينا اللهم حوالينا لا علينا تمامن مچكن وشاگم وادي تكا تنتنا وسوانت اهمما مي دعاتن اجابه كورويگين وگتون دي ميفده اتكم معجزاتو گتريگا اكي رسول بيكلنا نبي بيكلنا الله سبحانه وتعالى دكما فميكن كن فينوم احساس كورويگين ඒකතුන අගුණමෙන් ගතරේ මියක දුවා කො දන්නවාගෙන නොත මිහාරොස් මියක දුවා කොගෙන් බයක දුවා කොගෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වගුතුන් ඉජාබ කරවා තම්ස් ෆෙනිගෙන් දාතනි කමි අගුණමෙන්න හිස්ටරි ගොතුන් ඉහ්සාස් කරවේ හගීගත එහෙම වෙකින් අගුණමෙන්ගේ ඉමාම් වෙරි බේකලුන්නා කුරේෆා අබුර් සුවාල් බයිෆාර ඉමාම් මාලිකා මිසා කුරොන් සුවාලුගා خالق ගොඩිගෙන් වා කමුගේ මච්චා කේෆානු
jawab devani algon men huriha insanun belis ebbeku anebbeka kulaya adi sifa tafatu ebamihum wahaka dakka ule bahuruya ebamihum kankan tafatu fa wuma adi hama hemme ehin huriha makhluqataka belikamugavis komme makhluqeves e makhluqa libifa wa khasaka megga etaketi muamala kon ule ulun dalil koddeni mikam migotan nizam kurvi khaliga kuwdigem wanika imam shafi ge misal ragun kuriduga dannawala afani imam shafi rahimahullah vidal efawani beri gahuge nota tutu gahuge fen emme fateke emme gahegge fate nota ebbawatege fate eggehegge fate evwahedwa ekkulege ehennamas eki janawaro ekeomuge sabun tafat ege terega misalaka fashui feran ufadda fani ek fakkema ufadani fashuve maamu ikunaduru efek keomun egahum ge matakum foni boy hedime enni kunani maamute hama hemme fulla ekafiya libeni miru gomakasturi adi bakari fadata kiti kema libeni safu hudu kire egiturun imam ahmad ge arihuga sual dennewuni ma imam ahmad jassawa misala kimi vidalwani ಬೇರುಗ ಲೈಫಾವ ರಕ್ಕಾತರಿಕಮಗೆ ಫಾರೆಕೆ ಹುದು ಕುಲಾಗ ಬೇರ ಫೆನ್ನನಿ ಈ ಹುದು ರಿಹೀಗೆ ಗೊತ್ತುಗೆ ಎಟೆರೇಗ ವಣಿ ರೀಂದು ಕುಲಾಗೆ ರನುಗೆ ಬಯಕೆ ಎಹೆನ್ನಮಸ್ ಎಗೊತಂ ಒವ್ವ ಇಸಾಹಿತಕು ನೂತ ದೋಸ್ಕೊಳಕಫಹು ಎ ಫಾರು ತಳಾಂಗುಸ್ ಏಗೆ ಎವ್ವೆಸ್ ದೊರೆನ್ನೆ ಕುಡ ದೊರೆವ್ವೆಸ್ ಲೋವಳೆವ್ವೆಸ್ನೆ ಎಹೆನ್ನಮಸ್ ಎ ಫಾರು ತಳಾಗೆಂ ಗುಸ್ ಎ ನಿಕುಮೆಗೆಂ ಅನ್ನನಿ ದಿರಿ ದಿರಿ ಒಯ್ ದಿರೇ ಎಚ್ಚಿಕೆ ರೀತಿ ಅಡುಹುರಿ ವಾಹಕದಕ್ಕ ಮನಕೆ ಏಗೆ ಬಹುರುವೆ ಖಿದುಮೆದ್ದಿ ಗೋವಾ ಹದ ಎಚ್ಚಿಕೆ ಕುಕುಳು ನೂತ ದೂಣಿ ಬಿಹುಗೆ ತೆರೆಗಾವೆ ಏಗೆ ಬಿಹಿಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೇನ್ ರೊಲಾ ಒವ್ವ ತಳಾಲಾಫಿಯ ಎವ್ವೆಸ್ ಎಚ್ಚೆನ್ನೋವೆ ಎಕಮಕು ಏಗ ಎಳುನು ಲೋವಳೆ ಏಯಂ ಎಚ್ಚೆವೆದ್ದಿ ಎವ್ವೆಸ್ ಮಗೆನ್ ನುಫೆನೆ ವಂಗುತೆವ್ವೆಸ್ ನುಫೆನೆ ಎಹೆನ್ನಮಸ್ දුවස්ථා කෆ්ෆහෝගා එබිස් තලාලා නිකුන්නනි දිරි දිරියොයි දිරේච් එමි අල්ගොල් මෙන් විස්නා ෆිකුර් හින්ගා කමවාන අල්ගොල් මෙන්න කුරවෙන් හුරි ඉහ්සාස් එම් වීමා හිස්සි ගොතුන් අල්ගොල් මෙන්න මිකහල හින්ගාදා කොම්මෙ කමකුන් ඉහ්සාස් කුරවිගෙන් දානි මිසාලකන් අල්ගොල් මෙන් දිමාවා කංකමෝ කුල්ලිකන් අල්ගොල් මෙන්න දිමාවා එක්සිඩන්ට් තකා කංකමුගා අල්ගොල් මෙන්ගේ ගුණවන්තන් හරකයි කුරාග ගින ෆහරන් අල්ගොල් මෙන් එෆද වගුතෙග්ගා huriha bare kendiginda ugutu algon menge difauga algon menna jesseni nuwata algon menna difauga kurwe kamaki algon menge amilla ikhtiyaaruga kurewunu kamen nunga khud amille nafsu me qabul quran mane ki hawana hissen algon menge masakki kuri kamuge ihsase kurewigendan allah subhanahu wa taala algon men rakkateri koddumu gotu ehmwima ඉන්සානාගේ හාලත බලාෆියා එකහල කුල්ලි වගුතෙක්ගා එන සලාමෙ වුමන් අලාන ෆියවල හුට්ටිෆ හගීගතුගා හුන්නානි එහෙන් නමස් ඒනගේ කොම්මස් තනේ කොම්මස් ගතක හරකෑ කොම්මස් එක් ගුණවනේ අන්නමස් ෆානමස් හරකෑ කරවේ ගතකුන් ගින ෆහරන් ඒ හිඟි එක්සිඩන්ට්ගේ නිස්බතුන් එදිමාවි හාදිසාගේ නිස්බතුන් ලිබෙම්වා ගෙල්ලුමුගේ එතබ්බයෙන් අල්ගොන් මෙන්න ගෙල්ලුම් කුඩවෙකින් එබදේ ehmema hissi gotum wes algonmenna huri allah subhanahu wa taala wodigem wakamuge mikahala safu dalil token ege iturun algonmen naqli dalil toka balala kama vanya eidem waraggine chmaniki shar'i dalil toka allah subhanahu wa taala algonmenna angawa fawa enge wontak mi enge wonta hoga nota mi khabar to hoga wes misal khud kirit qur'an algonmen balali kamuga wis kirit qur'an furifa wani allah subhanahu wa taala naqli gotum algonmenna angawa fawa enge untan kamuga wis buddhiya e ayat riya korwa buddhige gotum visnawadem khassako makki dawruga bawa levunu surat hoga allah subhanahu wa taala wa rabbuda mi uslub gennawa fa buddhige dalil takin nakuli gotum bawa levwa sual ufaddawa ehem vejjiya mihim vejjiya ehem vi kurin algon men ishara kuri آية وسوافنا إقولون الله سبحانه وتعالى وحي قربني قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء كليغفانو إدار واشي الله نون فرات ربك كمغتي من كليغفانو دكم فيه هفم فيه الله يهوريها فراتك والرب تدمي دين أرغن من مخلوق كمغا وجنتي بكي كورنتو ربك غتغا إلهك غتغا مخلوقك أنك كابس نغم في
nikamete farate ki koronto nagamvi huriha takichge khod algon menge tere miye ko algon korani budakkam vis gahakakkam vis hilekakkam gavis gaburakakkam gavis nuota cross gotan hedifa onna dandikolakakkam gavis solibakkam gavis ei Allah subhanahu wa ta'ala ge makhluqatake etakich ki koronto algon men kurunis ko taqdis koranvi ila subhanahu wa ta'ala algon menna kalekkamuga wadigen vi hinduga ehmvima algon men ituru etchakan alukan kon hedumuge evves manen neten nunto algon menge macca mihuriha kame devwa adi etakitivis khalu korawwa e huriha takecce milkuge wa farai wadigen wa hinduga ehma kuriga algondo dannawalin miha hama buddhiga visnamun dakama vanya emiheka visni kashorwegen dane buddhiga gotun emiheka visni kashorwegen dani kainatuka mewa komme echchakun ekame algon dannawalin kuridu awrabige ihsas rabbu tibade negannani kinetto koron suwalan ena difa jawab ege turun al-imam al-khattabi rahimahullah gennawa fawe war badahi wahaka kole vidalwani insana tiba visna fikuru hinga badashe tibaga lomacca duniyem fennan huritana ale mi duniyega ibren nueto tiba fennani bina kurefa riti geeggi gotuge mi duniye ege terega diriulem beenumwa mihaya diriulumuga huriha nizame furiham kurefawa furihama geeggi gotuge ekama beenumwa huriha alettaka takecce hunnane bomatiga fatura lefa noto ufula lefa ewa udu ei furalu fade fatura lefawa dama lefawa tanavas kurefawa bin ei geegge bimmati nota talum fade adi uduga atura lefawa zinetterikamuge taritaka mi planet ta dalil koddeni geega elwa lefawa jawahir taka batti taffadanne hame gota bimuga felagin hedigin anna eki taroge algon menge lotakun nuas deke etabbawer ves duniyage babe algon menna mizamanuga wasilettoge sabum waraggina manzaro eba fen ehmwima duniyage bay tantag hede bay gaska ki duha ku bay mamala ki duha ku algon men deke hitabves arafawa kala takechennu zinet terikama furiham kamga etabbawer takecche mi huriha etche migotan ufedigen as ega mir waha keuma buyuma mi huriha echle vi fengarutan hinga adi kiyamanteri kurefawa sawari tak gotuga janawar tak adi kane takiti gotuga ege mas Allah subhanahu wa ta'ala lavwa mi furihama nizam lavwa fa vi hinduga mi furihama nizam khalo korawwan kalak wodigin nuwe algon men hada emme kodamino jifutiyevs gevs etantan heduma hadane bayaku ufaddane farate beenum wa iruga kivegen toye mi huriha kamegge macha koladum wanta kalaku wadigem wa kan buddhi gotun dalil nukurin Allah subhanahu wa ta'ala wadigem wa kamuge dalil toge machan algon men balala aruga ilahu makhluqatan algon menna dalil koddeni ilahu subhanahu wa ta'ala wadigem wa kam mach ehme kidu qur'anuga mi uslubun algon menna visnawade mattakan aqli dalil ta gennawaf kidu qur'anuga waraggina engeto mi babuga gennawaf eki merun takum visnade mu gotum kirit qur'an ekani algon men belmum wes algon men nafudene mi dennunu huriha dairage dalilu takabwes Allah subhanahu wa ta'ala وحيك ربني ما أشهدتم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض إبامهم نكن دك بلاش إفس ميو كوري كينو متكت أفيدون تنوغا أقول من ميو غيكيا فارو كيا أرغا أورتكا بما أدي إبامهم عمل نفسه تبس إفس ميو كنو دك تيماغ نفسه أفيدين أغوتي أدي هم أورتكا بيم بس خلو كوربگين أواغو فني فني هم بما أرغون من إكان كان فني فانوا هندوغا أرغون من مي فنني أفيدي فاوا أفيدو إن أرغون من دليل كودني أفيدي فراي وديجم واكن أدي أفيدو مغ فريهمك هم كوريغا أرغون إشارة كودلي فداي الله سبحانه وتعالى كيرت قرآنغا وحي كروا فوني أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون hame gotan Allah subhanahu wa ta'ala insana visna devwa fawena dalil to gari buddhi ko visnu mattaka awala yadhkuru al-insan anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a insana handan nuwe not insana visna fikur ko balash ena denegem balash
timan ilahu subhanahu wa taala ena evves echchekamuga nuwanis khalu kurawwa gennevika kobato kuriga algon men misalak khalugin ufudum awmu kuriga dena hurinto timaki kaakoto kochitto ikamuko Allah subhanahu wa taala tima khalu kurawwa fewan hame goton Allah subhanahu wa taala artakunnan inayat devwa e bami hunna duniyega tanavas kama fasehakan bimves faseha ko devwa sawbatal labwa devwa fani mikam visna fikur kurumuge sawbun insana yang Allah subhanahu wa taala wadigim wakan visnene gotuge alam naj'alil arda mihada bim fasihatan ikamuga timan ilahu nulawwan heje wal jibala awtada adi farubatan ei kadattakikkamuga nulawwan he maneki komme gotukum algon men vistes duniyege nizam hifettu mattaka adi duniyege huna fini hifettu mattaka warabbudu dawren ada kora ecchekan algon men miedu eturan eba ingende farubataki wa khalaqnakum azwaja adi tibamihum ge dejins timan ilahu subhanahu wa taala khaluqu rabba fawawuma هنتنق الله سبحانه وتعالى وحي كون فرقان سورة تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا أدوغا إكي بروج تكا أدي قرآن وطكا إرا هندا متكتين ألي كدين غين نظام لبوا فوا فراتوك هستوهر وانتكا مي أقول من وسنا في قرآن في إفراتكي أي الله سبحانه وتعالى أي كائنات خلوق رفراكا efada nizamigga mitakati labwa fa faratakum evves haligga ei nukuladun teri faratek kamuga nuwaneka ege iturun Allah subhanahu wa ta'ala mi khaluq furihama kurawwa tadbir kurawwa taqdir kurawwa fa wa nizamuge furihama kam beluma nuwata dushuman algon menna angawa fa erun algon menna mikan kashorwegen daneka wataral jibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra as-sahab miedu tiba fennani farubata haru hila gotuga ekati gandaka haru efawate tane ehnames wahiya tamurru marra as-sahab ekamako taketi vilatake fadan kafatake fadan aragen viswi haligen dane tamves annane nota fada gotegga etaketi asluga timan ilah subhanahu wa ta'ala lawwani qiyamat duhum wahiya tamurru marra as-sahab sun'a Allah alladhi atqana kull shay innahu khabirun bima taf'alun اي الله سبحانه وتعالى go feddeum e ilahu khalo korevum e khalo korumuge furihama kanni kandeke kafatakin him fundu wegen wayan aragen daan huri echen ei hennamas etaketi miyode fennani biya warugada haru echche gotuga farubatan algon man fennani Allah subhanahu wa ta'ala tibamin qura kantoge khabar muladdene wegen waila ehma Allah subhanahu wa ta'ala mi nizam algon menna labwa algon menna mi misal tammi da kawni kirit qur'anu gavis algon men visna fikuru hingumattaka Allah subhanahu wa ta'ala ehin ayatega mulk surat gawahi korwani alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور الله سبحانه وتعالى فرل يا هاي فرلك ودو خلو كرفي إله بابي رحمن وانت إله خلو كرفمغا unikame fushu erume tiba ekan nufennanete nikan tiba gelo tiba ge nazaru ambura gengos nazaru hinga furihame fikuru ko balash efada kame efada unikame ebo hurito note efada fushu erume ebo hurito ehnam sagor menna kashawar gendani efada kame nekkan iradu korviya anna bodadu hogere algon me baki bayan alyalwala wa hakada kalana wa akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain jazakumullahu khaira wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh